Nabi Adam beranggapan Nabi Muhammad lebih layak menjadi imam. Nabi Muhammad beranggapan lebih cocok Nabi Adam untuk menjadi imam karena beliau orang tua, berkah banyak sekali pada beliau. Preh-preh, kalon-kalon, kalon-kalon, kalon-kalon. Sama lagée tanyoe bak meunasah, atau bak masjid. Lheueh seumayang, lheueh azan maghrib, selesai azan maghrib, tanyoe keuneuk dong imum, takalon u likot, na abu i likot. Kon tayue abu keuh? Jadi, beuna sifeuet tawadhu, merendah diri, menganggap bahwa diri kita itu tak lebih mulia daripada orang lain. Begitu. Salatlah Nabi dua rakaat, sampai watée nyan geumat jaroe Nabi tanyoe, nah, berangkat Nabi ke depan. Mulai dari sinilah Nabi itu digelar dengan Imamun Nabiyyin, imam para nabi-nabi. Dah itu. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Meunan tamong Nabi, semua roh para nabi dan para wali berdiri semuanya. Nabi masuk ke saf tengah. Saf depan, tapi di tengah. Ketika itulah malaikat Jibril azan. Azan malaikat Jibril. Itu azan, azan pertama. Jibril. Lheueh geuazan malaikat Jibril, meuhana teuk soe dong imum. Hana soe teujeuet dong imum. Man soe teujeuet dong imum nyang makmum Nabi ngon Rasul, soe teujeuet? Meunyoe model-model lôn, itak lé geulanteue lôn kudong. Ya kan? Jadi, ina meupreh-preh. Nabi Muhammad menunggu Nabi Adam. Nabi Adam menanti Nabi Muhammad. Nabi nyang laén cit hana payah peugah lé, ata nyoe dua nyoe, nyang tuha ngon nyang keunulot. Sabab jih nyang leubeh dua, keutuha, keutulot. Bak teungoh nyan hana kira. Nah ya. Nabi Adam beranggapan Nabi Muhammad lebih layak menjadi imam. Nabi Muhammad beranggapan lebih cocok Nabi Adam untuk menjadi imam karena beliau orang tua, berkah banyak sekali pada beliau. Preh-preh, kalon-kalon, kalon-kalon, kalon-kalon. Sama lagée tanyoe bak meunasah, atau bak masjid. Lheueh seumayang, lheueh azan maghrib, selesai azan maghrib, tanyoe keuneuk dong imum, takalon u likot, na abu i likot. Kon tayue abu keuh? Abu, abu imum abu. Bék, engku ju. Hana bék abu, cit abu, abu. Engku ju. Abu ju. Engku ju. Abu ju. Nah, engku ju. Abu ju, engku ju, abu ju, engku ju, abu ju, engku. Igoe kaya azan Isya. Abu ju, engku ju, tanyoe. Nyoe sifeuet nyoe lagak, nyoe tawadhu nan nyoe merendah diri. Merasa orang lain lebih mampu untuk menjadi imam. Lagak seubeutôi sifeuet nyoe. Bagi seorang imam penting sifat ini. Bék ka meuta-meutajô-tajô ju tanyoe. Bagi tanyoe adék nyang jak beuet-beuet lagée nyan cit, jangan menganggap kita yang lebih baik. Bék taanggap droe tanyoe, doa tanyoe nyang paleng diijabah. Ketika na ureuëng laén yue tanyoe meudoa, hambo aju bék lagée nyan, tulak ilée. Ah, ya. Nyoe kadang-kadang na anggapan lam batén peue, hana sah meudoa, hana cocok. Peue-peue kheun. Meunyoe kon lôn meudoa, sapeue kon? Pane na lagée nyan? Hana bisa lagée nyan jih. Jadi, beuna sifeuet tawadhu, merendah diri, menganggap bahwa diri kita itu tak lebih mulia daripada orang lain. Begitu. Nyoe lagak nyoe. Cuman ingat, bila kita berdiri di posisi imam, jangan terlalu tawadhu. Soe meurumpok tayue dong imum, anco. Lheueh azan maghrib, na gob woe ilahan, jak pok sawét. Piôh seumeujid inan, seumayang inan. Eungku, eungku, eungku. Ilôn hana jeuet, Teungku. Meurunoe-runoe, Eungku. Bak imum hana teumpat meurunoe inan. Untuk berdiri sebagai imam tak ada surah belajar di sana. Beukajeuet barô dong imum. Hana meurunoe. Walaupun makmum di likot meusidroe hana itu'oh seumayang, tanyoe pih tan tatu'oh, hanjeuet tanyoe dong imum. Kiban cit, Teungku, maséng-maséng seumayang. Bak imum nyoe bang hana istilah Daripada hana laén, hana istilah nyan. Daripada buta gét juléng, daripada putôh gét geunténg. Hana idong bak surah imum teuntang nyan. Imum kiban teungku, daripada buta, gét buta aju, bék lé juléng-juléng. Daripada putôh, gét putôh aju, hana payah geunténg-geunténg. Ilôn teungku kon, ulôn jak u masjid, kemudian ujeuen, kemudian trok u meunasah inan ujeuen, ka meugreb, kemudian na peuet kamoe inan. Kemudian kamoe preh-preh teungku hana trok-trok bak ujeuen teuga that. Kemudian lé nyan lôn peugah bak ngon azan ju, dan trok teungku. Kemudian hana cit trok teungku, peugah lé awak nyoe bang imum ju bang. Lôn dong lôn imum teungku, tapi Fatihah lôn hana tupat teungku. Tahiyat lôn hana timang teungku. Daripada hana laén teungku, jeuet lôn dong lôn imum, han jeuet. Huköm haram. Jadi kiban cit teungku, maséng-maséng. Ilôn na ngon lôn sidroe cit hana itu'oh seumayang teungku. Itu'oh dong jih. Hana bisa, kiban tanyoe nyoe jeuet keu sopir sementara mobil tak bisa kita bawa. Seumayang nyoe ibarat moto, tanyoe nyoe ibarat sopir. Moto han jeuet tamé, bisa daripada hana laén. Nyang kon-kon buet. Geutanyoe tajak u Banda Aceh. Tarental moto. Nam tanyoe lah nyan. Rebon. Menyambut bulan suci Ramadan. Beurangkat keudeh. Rek péng 2 juta sapo. Nam droe 12 juta. Rental moto. Nyang lagak rental. Oke. Dari nam droe nyan meusidroe hana carông mé moto. Moto ka lheueh meurental. Moto ka na. Soe mé hom. Jadi, tamita sopir. Oke. Mita sopir. Ikah ka tem jak intat kamoe u Banda? 3 hari. Gajimu 1 juta sehari. Lhèe uroe, 3 juta. Kheun lé sopir, mau. Tem. Cok DP lé 1 juta. 2 juta teuh woe. Oke, berangkat. Karena sopir lalu kelelahan, sidroe. Teungoh mangat geumé moto, trok bak Gunong Seulawah, ilap angén. Keujeuet kah? Angén, bang. Biasa, biasa lagèe nyan, bang. Makin manyang riék, makin ilap ju. Trok bak puncak, abéh. Iteumeung parkir moto lé supir, itarek rem jaroe, pupre gigoe, meulinggai. Itanyoe nyang na ikeue, ban tageue nyoe hana imumet lé. Allah ka maté. Nyoe kiban. Bisa surah daripada hana laén inoe? Kheun lé nyang ilikot, "Bang, bang, tong ju mé moto, bang. Ibang kon biasa bang mé moto héng i gampông. Gah moto nyan rak sama ngon traktor cit, bang. Ban teugon-teugon ijak aju teuk. Ci ujoe teugon. Han udeb lom manyét nyoe." Hai tem. Jadi kiban cit lagèe nyan teungku, meunyoe ka lagèe nyoe posisi, peutron manyét. Lheueh nyan, tulak moto bak binéh. Lheueh nyan, peumaté moto, tôp pintoe, duek ju binéh jalan. Cit nyoe jih. Ndak bisa. Ha, geuh nyan dah. Salatlah Nabi dua rakaat sampai watèe nyan geumat jaroe Nabi tanyoe, nah, berangkat Nabi ke depan. Mulai dari sinilah Nabi itu digelar dengan Imamun Nabiyyin, imam para nabi na, imam para nabi-nabi. Dah itu. Ya, kak? Lheueh nyan? Dah, berangkatlah Nabi Mi'raj. Sebab Mi'raj itu dasar pertamanya itu dari Masjid Palestina itu, Masjid Aqsa, sampai nantinya yaitu ke Mustawa, yaitu Aras Kursi. Jadi, watèe geuék Nabi, geuteubiet u luwa Nabi, kemudian geujok ie lé malaikat Jibril tiga air. Air putih, air susu, ie arak. Riwayat laén peugah dua boh ie, ie susu ngon ie arak. Riwayat laén peugah peuet. Ie susu, ie madu, ie arak, ie putéh. Dah. Tapi tacok nyang biasa mantong, nyang peugah lé, nyoe nyang ka gurèe-gurèe tanyoe peugah. Bèk jeuet keu hai jeuet enteuk, keu masalah. Dah. Kemudian Nabi ketika itu mengambil susu. Bismillahirrahmanirrahim. Geujieb lé Nabi. Geukheun watée nyan peue? "Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Beutôi gata ya Muhammad, memang engkau orang yang dipilih Muhammad, orang yang diberkati ya Rasulullah. Benar, benar engkau ya Rasulullah. Pakon Jibril? Muhammad, meunyoe tajieb ie putéh bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka lupa untuk bertaubat kepada Allah. Meunyoe awak nyoe, meunyoe gata jieb ie nyoe bunoe Muhammad, ie arak, maka umatmu nanti akan mabuk dan terlena dengan keindahan dunia hingga mereka lupa bahwa akhirat tempat yang kekal bagi mereka. Untông ie susu tajieb Muhammad. Ie susu nyoe Muhammad baik untuk tubuh. Maka jih Muhammad, seugét-gét, seuhanco-hanco umat gata Muhammad, seubrok-brok umat gata Muhammad, tetap suatu saat akan ingat dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seuhanco-hanco umat gata ya Rasulullah, situngang-tungang umat gata ya Muhammad, suatu saat pasti dia akan ingat kepada Allah. Terbukti ucapan malaikat Jibril sampai sekarang. Tungang tanyoe bang, batat tanyoe, seumayang han tatem, puasa han tatem. Tapi watée tamong lam ruang ICU, keu soe teuingat tanyoe? Allah, Allah, Allah. Nangka nyoe maté mak nyang han tem seumayang. Tapi keu Tuhan teuingat. Watée geumpa keu soe teuingat tanyoe? Tuhan. Ilaha illallah, la ilaha illallah, ya, ya, lé geumpa. Malaikat deungoe, deungoe lé malaikat, "Eh, kah." Ya. Tetap teuingat tanyoe keu Tuhan. Ibu-ibu lagée nyan cit. Seumayang tan mupake ngon lakoe tiep uroe. Kheun keu gob cit hana libur. Tapi watée geumpa, awai gobnyan kheun Tuhan. Ya kan? Jadi, sebejat apapun kita, kenapa? Itu efek daripada susu yang Rasul minum dulu. Setidaknya, setidaknya, walaupun kotor batin kita, masih tersisa, yaitu kebaikan-kebaikan dengan sebab itu. Nah, geuh nyan. Ka kan? Dah, berangkatlah Nabi ketika itu naik Mi'raj, sampailah Nabi langit pertama, kedua, ketiga, keempat, singkat cerita, bék hana tateumé cerita masalah puasa, kemudian lé nyan sampailah Nabi ke Sidratil Muntaha. Inoe keuh Nabi diajak oleh malaikat Jibril main ke surga. Lam syurga luar biasa, kakak. Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbil bashar, qalbin bashar. Sesuatu yang tak pernah ditengok oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Luar biasa lam syurga, kakak ibu. Teungku ka lheueh jak? Gohlom. Tapi sampai keu lé Nabi, lam syuruga nyan kasurnya empuk. Kasur-kasurnya itu wa furusyim marfu'ah. Kasurnya itu empuk. Kon spring bed, double bed. Kalau spring bed nyoe tagrôp inoe, kon inoe-inoe, tuan goyang. Meunyoe kasui dia tagrôp inoe bak loteng meulekek nyoe. Na mangat. Kemudian para bidadari, cantiknya luar biasa. Nyoe para bidadari, ibu bapak, tuan bandum. Nyoe lakée meu'ah, ibu, boh lakée meu'ah, boh. Nyoe minta maaf, minta maaf sekali. Bukon hana adé malam nyoe kon. Bidadari nyang geukalon lé Nabi dalam syurga nyan, kakak, nyan óh hana keu awak nyoe. Nyang khusus keu kamoe agam. Mai kamoe inong peue cit nyang na teungku, hana sapeue na. Man kiban cit, hana kiban-kiban. Man jadi, hana jadi-jadi. Mai kamoe, hom. Nyang mangat that agam teungku, nyang kon urusan lôn. Lôn kupeugah lagée na. Cuman inong nyang na, inong. Nanti di akhirat akan menjadi ratu bidadari. Nyoe mandum-mandum singoh awak nyoe akan jeuet keu ratu bidada. Mudah-mudahan nyoe keu nyoe ratu-ratu bidadari di akhirat singoh. Amin. Pi lakée meu'ah cit kakak. Kon model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud jih kon lagée nyoe, awak nyoe, awak nyoe cit, nyan. Awak nyoe, awak nyoe cit. Cuman lagak lom awak nyoe kon lagée nyoe. Nyoe, kalon nyoe. Wajah penuh dengan penderitaan mandum. Dua uroe tu puasa. Kan? Cantik lagi kalian nanti. Bidadarinya meunyoe geujieb ie lagèe nyoe, rok ruku ngon deuh takalon itron ie. Itanyoe deuh. Kalang na inan. Ya kan? Cantik bidadari itu. Kalau ratu bidadari, kon rok ruku dong deuh takalon itron ie, rok ruang deuh takalon. Cantik kalian nanti, insya Allah. Insya Allah cantik kalian. Mudah-mudahan seorang perempuan yang mau sholat ketika sampai waktu sholat dan tak boleh berhalangan. Trok bulan Ramadan item puasa, taat kepada suaminya, menjaga kehormatan dirinya. Empat ini dia lakukan, insya Allah dakhalal jannah. Tamong syeuruga rot pintoe nyang toh galak itamong singoh. Awak nyoe hana peureulèe lé tajaga, peuet. Seumayang, puasa, mat ngon. Jaga kehormatan dirinya. Selesai. Amal sunnah teungku, adak hana pih hana peue, kadang le peubuet laén. Kon hana peue maksud jih, peuet nyoe mantong. Patok mantong peuet nyoe. Trok watèe seumayang, leuhok seumayang. Dan benar cara solat kita menurut tuntunan syariat. Trok bulan Ramadan nyoe singoh puasa. Bèk hana puasa. Sebab nyang mangat hana puasa, inong, hana tateupeue. Ngon ie ujoe kuah dong, trôi. Troe, meunyoe kamoe agam, peue lom nyang piep rukok, meukarat biôk hana puasa. Iteupeue lé aneuk. Nah, ibu-ibu. Kemudian yang keulhèe, taat kepada suaminya. Selama suami belum memerintahkan kepada kemungkaran, kemaksiatan, taat ju, taat ju, taat, taat, taat. Taat. Patéh dong. Ilôn lakoe lôn hana seumayang teungku, kiban lôn taat bak lakoe lôn, lakoe lôn hana seumayang teungku. Geuhnyoe kakak, masalah lakoe hana seumayang nyan urusan lakoe ngon Tuhan, kon urusan tanyoe. Urusan tanyoe taat. Ilôn han ék kuat taat bak lakoe lôn, mudah-mudahan nyan lakoe han ék kuat taat, teungku kupéh-péh hak bintéh lakoe-lakoe keudeh, hana meukeupeu lakoe. Apéh aju, péh aju, na lakoe lôn. Ilôn urusan lôn malam nyoe lôn peugah, meunyoe keuneuk jeuet keu ratu bidadari, peuet. Mayang, puasa, taat bak lakoe. Kemudian yang keupeuet, menjaga kehormatan dirinya. Itu selesai. Taat bak lakoe nyoe toh teungku bagian jih, hana bungéh-bungéh. Hana babah lagèe babah baneng. Nyoe puasa ka toe. Nyoe puasa nyoe buleuen deuk, buleuen grah, buleuen hék. Amarah cepat muncul. Marah cepat timbul. Beungéh bagah, degé bagah. Nyoe peuteun. Ka rak-rak degé nyoe keu lakoe, "Uyui, uyui, syuruga, syuruga, syuruga," keu nyan. Mat nyan, "Syuruga, syuruga, syuruga." Ha, keu nyan ju. Peuteun, peuteun. Ha, ya? Peuteun, peuteun. Ha, keu nyan. Kemudian menjaga kehormatan dirinya apa? Na izin tanyoe teubiet dari rumoh bak lakoe tanyoe. Izin ada dua. Ada izin ma'ruf, ada izin yang tak ma'ruf. Na nyang hana payah talakée izin tapi ka na izin bak lakoe. Toh contoh. Ka na izin, hana payah lakée izin. Toh contoh. Jak bak keudè bloe boh tomat, jak bak keudè bloe capli, jak bak keudè bloe eungkôt, jak bak keudè tajak bloe nyoe, tajak bloe jih, peukakah-peukakah dapu. Nyan hana payah lakée idin. Ka na idin. Meunyoe trok bak nyan talakée idin, nyek-nyek dak tanyoe. Siuroe trok ma 25 goe lakée idin, ilap lakoe tanyoe. Bang, jak bak keudè saya bang, boh tomat ka habéh bang. Ka jak aju. Woe bloe boh tomat. Bang, tempe hana lé bang, jak bak keudè sak teuk boh. Ka jak aju. Woe inan, bang, minyeuk gas ka habéh bang. Kujak sak teuk boh. Ka jak aju. Nyang ka mulai ék ganti lakoe nyoe. Woe inan, bang, bawang ternyata tak ada lagi di kulkas, bang. Bentar lagi adik pergi, bang, ya ka peutak aju. Nyang ka ilap lakoe nyoe. Jadi, bèk meunyek-nyek dak cit. Nah, lagèe nyan. Ndak indah juga. Dah ya? Jadi, ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab geunoe, kalau tajak beungoh tawoe seupôt lakée idin, tajak beungoh woe cot uroe lakée idin, sebab kamoe bèk meugadôh awak nyoe. Sebab kakak ibu, ini nyoe bang lakée meu'ah buka rahsia biu buh. Nyoe beutôi rahsia tanyoe. Seubingkeng-bingkeng kamoe agam, seubagah-bagah beungéh kamoe agam, seubrok-brok akai kamoe agam, i kamoe seubeutôi jih hanjeuet reunggang cit ngon awak nyoe. Hanjeuet jiôh seubeutôi jih. Cuman apalah daya karena keadaan menginginkan kami demikian. Kalian tinggal di rumah, kamoe lam lampôh sawét. Seubeutôi cit han ék kamoe jak keudéh mangat i rumoh. Palet-palet ngon awak nyoe inan. Keu bukti toh, ci kalon. Meunyoe teukeudi lakoe tanyoe woe i kantô, lakoe tanyoe woe teumpat keureuja, trok u rumoh, tanyoe hana inan. Nyang na aneuk, nyang phon tanyong lé lakoe tanyoe peue? Mak agah pat. Kon mak jih. Padahai beuklam lheueh paké. Tapi nyan tanyong cit. Kamoe sayang keu awak nyoe. Sayang kami kepada kalian. Cuman kalian aja yang nggak ngerti. Ya kan? Untuk kamoe peumeungerti rasa sayang keu awak nyoe ka agak brat bacut. Sayang kami kepada kalian. Luar biasa. Bukti, leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk nyang kamoe lakoe. Kamoe lakoe. Sayang kamoe keu inong dibandingkan keu aneuk. Kamoe woe i lahan, woe dodoh sawét. Meunyoe kamoe kalon aneuk kamoe iduek lam pangke teutangga, hanjeuet keuhai kamoe. Teuseunyum kamoe lom, "Makasih, Bang," deungoe. Tapi meunyoe kamoe woe dari lahan, kamoe kalon awak nyoe lam pangke teutangga, nyang ngon dodoh sawét kamoe rulôh ruang awak nyan. Nah, sayang kami kepada kalian, sayang kami. Luar biasa. Cuman kami tak pandai menampakkan rasa sayang kami. Udah dari sononya dulu kayak gitu. Ngerti-ngerti ajalah kalian. Ya kan? Kalaulah kamoe agam bisa jujur, nyoe minta maaf, bah, nyoe minta maaf, hana mandum pih, yo. Kalau awak nyoe gét akai, kemudian kamoe timang cara kamoe peutimang awak nyoe, leubeh sayang kamoe awak nyoe keu kamoe daripada keu aneuk. Kalaulah kami bisa jujur, na ureueng teumanyong. Awak nyoe meulahé umpama jih. Karat. Peugah lé doktor, "Pak, nyoe, Pak, meunyoe teukeudi tapeuseulamat aneuk meuninggai mak. Teukeudi tapeuseulamat mak meuninggai aneuk, toh gét apak-apak?" Meunyoe bisa kamoe jaweueb, meunyoe tem kamoe jaweueb, tapi hana beurani kamoe jaweueb. Leubeh gét beurangkat aneuk ju mak ai beutinggai. Bah keu mak ai dong seulamat. Nyang keu leubeh bisa. Kalau inong han trok lagèe nyan, bang. Inong leubeh sayang keu aneuk daripada keu tanyoe. Nyoe na ureueng tanyong, "Kak, toh gét bawai meuninggai bang ngon meuninggai aneuk, Kak? Toh gét meuninggai bang ilèe ngon meuninggai aneuk?" Meunyoe bak kak, bah ki beurangkat bang kah ilèe. Meunyoe model-model bang kah 10 kak teumé kantô. Reutak anco buet, anco. Inong hana that peureulèe keu tanyoe seubeutôi jih, bang. Sikit aja perlu dia kepada kita. Ndak lebih. Oh, endong. Makai nyang ramé baper bawa perasaan, itu biasanya itu laki-laki, bukan perempuan. Tanyoe meunyoe paké ngon inong, tanyoe hana mangat até, baper bawa perasaan. Bu hai tapajoh, kupi hai tajieb, ngon lagèe takalon rimueng. Taduek hana paih, keureuja hana bèrèh. Ci ujoe bang lheueh meupaké ngon inong jak u lahan, ék keureuja peue han? Hana. Tacok lé boh sawét. Na lé bak tacok taduek lé tabalot lé rukok piep lé. Nyan mata boh sawét até bak nini pelet u rumoh. Sudah kada tu. Ya kan? Tapi kalau lagak cara peuleueh tanyoe jak keureuja, maka jih rezeki seorang suami tergantung bagaimana cara istri melepaskannya ketika berangkat. Nyan tergantung dak, kakak. Ini sebenarnya ucapannya sepele. Tapi ini, nyoe lakèe meu'ah bang, tabuka ju rahsia tanyoe malam nyoe. Sebab awak hana umpo bi. Tergantung that bak kamoe, bak awak nyoe. Kalau timang cara awak nyoe peuleueh kamoe, ngon seunyum awak nyoe peuleueh kamoe, oh ya Allah ya Karim. Kalaupun keureuja kamoe EU, atau dodoh sawét, Dek, nyoe bang, bang jak aju boh, awak nyan ka ipreh idéh lampôh, idéh lahan. Dodoh sawét sijih biôk teuk. Gét, beugok-gok bang. Nyan teuk kalon-kalon u yup. Tem dodoh sawét nyan kalon-kalon u ateueh. Bèk singoh tingkeh lé boh sawét lagèe uroe nyan han ék lôn bang. Sayang that lôn keu droeneuh. Nyang meunyoe trok keudéh kamoe nyoe model lagèe nyoe awak nyoe cara bilé. Oh ya Allah ya Karim. Seumangat kamoe dodoh di seumangat. Nyan kon boh tuha, pucok-pucok sawét kamoe peutron. Seumangat kamoe. Seumangat. Pakon? Karena kami bekerja itu untuk membahagiakan kalian. Tapi betapa banyak suami yang baper bawa perasaan sampai pijut badan-badan ni. Maka isi kalon bang, rab 80% aneuk ureueng Aceh tumbon inong lakoe. Tumbon inong lakoe, ci kalon. Inong 80 kilo. Lakoe 40. Até woe rumoh meutapi-tapi, meutapi-tapi. Nyoe pakon keu lagèe nyoe? Hei, kenapa demikian? Batin tersiksa. Iya, ya. Beda ngon inong. Inong meunyoe mupake ngon lakoe, makin ék pajoh bu. Tamah-tamah pajoh, maka tumbon laju-laju jih. Tapi nyoe jeuet keu bleuem cit bagi tanyoe, bang. Meunyoe that-that tumbon inong, gura cit buet nyoe. Tapi tapike ukeue. Teukeudi saboh masa inong tanyoe sakét, tatingku cit ka hai. Nyang payah taolah cara tanyoe. Meunyoe teukeudi sakét, ét bak leuen beu ét tamé. Meunyoe 80 jih tanyoe 40, tatingku cit ka hai ya. Meunyoe takarat tingku, lagèe keunong bakong peuet bak tanyoe. Hoyong tanyoe keunyoe. Ya kan? Tapi na cara bak lôn saboh. Nyang inong-inong tumbon, tanyoe lakoe-lakoe pijut, bloe grek saboh-saboh. Bèk awak nyoe pakèk untuk tulak boh sawét. Grek barô ju bloe peuduek binéh teumpat éh. Nyoe ka mulai sakét-sakét inong tanyoe. Enteuk meunyoe keunong inong seusak, seusak nafas, kiban? Awak nyan hana peugém. Nyoe solusi satu-satunya. Inong seusak, tatarek bak aki, tahila. Tatingku cit ka hai, inong seusak han jeuet mumek jih. Lagèe nyan peue? Takeuneuk tingku, hai. Jadi kiban cit, peutimang ju grek binéh teumpat éh, gulé ju keunan. Tinggai ju tanyoe. Enteuk trok bak moto, hom, pakai jeuet-jeuet deh. Nyoe lakèe meu'ah kak, lakèe meu'ah kak. Nyoe kon lôn hina-hina awak nyoe kon. Itu satu-satunya cara, tak ada lah cara lain. Bloe ju grek saboh-saboh. Ngoh beungoh beuna ju ah. Merek Arko lagak ah. Dah ya? Ah, coba kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kembali ke persoalan kita tadi. Nah. Pada dasarnya, seseorang itu akan duduk di surga Allah bagi seorang perempuan itu mau melakukan empat hal. Kemudian, nyoe ingat beugèt kakak. Apabila awak nyoe leubeh awai tamong syeuruga dibandingkan kamoe. Lakoe awak nyoe. Nyoe peureulèe taingat. Apabila awak nyoe awai tamong syeuruga, kamoe teulat. Mau ataupun tidak, rela atau terpaksa, kalian mesti menunggu kami keluar dari neraka. Musti awak nyoe preh kamoe. Sabab pakon? Lam syeuruga untuk awak nyoe nyang na bidadari. Hana bidadara. Bidadari inong. Ma awak nyoe pih inong. Preh keu singoh lakoe nyoe pintoe inan. Keu lé bidadari laén. Treb that goe bang trok kak, bang kah ipiôh lam nuraka siat bak ngon ni. That jai ngon bang kah. Wak meu'en chip na, wak meu'en seulot na, ngon ni pancuri tujoh pih na cit, bang kah keunan cit teugoe-goe ilôn. Padahai kon lakoe tanyoe piôh bak gob. Peue cit, cit gob piôh bak gobnyan. Ya kan, teungoh wak-wak kupi nan. Ya kan? Makanya kakak ibu, berbeda dengan kami. Meunyoe awak nyoe teulat tamong syeuruga, kamoe awai, nyan beda. Beda surah. Kalau kamoe awai tamong syeuruga, awak nyoe dudoe tamong nuraka ilèe, nyan hana kamoe preh awak nyoe. Nyan lakèe meu'ah. Pakon? Karena kamoe saboh teumpat éh na geujok lé Allah Taala tujoh droe bidadari untuk pendamping kamoe. Man ka na tujoh droe kamoe preh awak nyoe. Bak awai lom. Lakèe meu'ah. Awak nyoe teubiet-teubiet han keutan ni keudeh. Kamoe ka na ideh. Maka dak jeuet kalau bisa kita memohon ngon berkah Ramadan yang sampai kepada kita. Teukeudi tamong syeuruga singoh, beumeusigoe tanyoe ngon lakoe tanyoe. Mangat. Awai lakoe ilikot nyan tanyoe. Oh ya Allah ya Karim. Lagée nyan geutimang lakoe nyoe lé malaikat brat sebelah kanan, "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong lam syeuruga dalam keuseulamatan. Alhamdulillah, makasih malaikat, sama-sama, kheun lé malaikat. Rangkat dak keu syeuruga, ilikot nyang kon ék mata nyoe. Inong. Lagée nyan geutimang tanyoe, taduek keu tadong keu inong, itron blah neuen cit yuk, "Ya Allah, ya Karim. Kakak sama tak ngoyang awai bunoe, Kak. Saboh rumoh malaikat. Tu suami saya malaikat. Sama-sama mengingati kami ketika hidup di dunia, lati lôn hana seumayang, lakoe tukang peuingat, lati lakoe hana seumayang, lôn tukang peuingat, lôn kudeungoe kheun lakoe lôn, lakoe lôn pui deungoe cit kheun lôn, geudeungoe cit kheun lôn. Maka jeuet keu lagée nyoe kamoe, Kak, Kak seutôt ju lakoe kakak." Trok lam syeuruga bahagia tanyoe. Tapi meunyoe aséng-aséng, oh. Lakoe lam syeuruga tanyoe jab blah wie tron. Hana umpeue ju. Makanya nyoe kakak ajak. Maka sebenarnya bukan satu kewajiban bagi seorang istri itu mengajak suaminya itu untuk taat. Tidak. Salah saboh jih untuk seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Sebab na seubahagian lakoe nyoe kakak hana geutem deungoe lé kheun teungku. Tapi haba awak nyoe geudeungoe. Ramé kamoe lakoe nyoe kon kamoe deungoe kheun awak nyoe, sebab kamoe yo keu awak nyoe. Peugah, "Bang, seumayang, Bang." Peue urusan kah? Nyoe kon masalah urusan lôn, Bang. Lôn hana seumayang kon desya kah? Hana kah tanggong desya lôn? Peue urusan kah? Masalah ikon nyan, Bang. Bang hana seumayang. Singoh Bang tamong nuraka. Ma lôn tamong nuraka, peue urusan kah? Nyang jeuet keu urusan lôn, Bang, pintoe syeuruga lôn yue tapak, Bang. Ma meunyoe Bang tamong nuraka, kon ngon pintoe lôn Bang mé keudeh sigoe, ma ilôn ho kutamong. Ka payah kututup. Geuh nyan. Coba kalian ajak suami kalian sholat, insya Allah item. Insya Allah geutem. Lagée nyoe, cuman cara ajaknya itu dengan lemah lembut. Bék dot-dot. I kamoe agam pantang awak nyoe dot, walaupun kamoe salah, meunyoe teukeudi awak nyoe dot, teutap kamoe balah dot. "Eh, mayang, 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 mayang." Ka tuha hana malée, hana seumayang. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara pakat seumayang, itu biet su kamoe peue? Mayang ma keuh. Ka seumayang kah? Sang-sang syeuruga nuraka tanék keuh. Nyek-nyek dak ka kutapi cuma kan. Ya kan? Lagée nyoe. Tapi coba cara lemah lembut kalian ajak kami sholat. Oh ya Allah ya Karim. Woi non tu. Lakoe ka geuéh. Tanyoe cit tateupeue lakoe tanyoe hana seumayang. Ai lakoe tanyoe. Dari phon akad nikah ngon yah tanyoe trok jinoe meuhareuem hana sujud. Cit hantom sujud. Woi non tu takalon lam kama ka teuéh keu nyan. "Assalamualaikum, Bang." "Salam." Hana meujak deungoe dakwah, Bang? Na deuh kah? Leukot dong. Awai dak, Bang, woe? Awai biuk. Keujeuet awai dak, Bang, woe? Hana mangat. Nyan Bang éh ju, rencana éh ju. Mangat bagah beudôh singoh. Seumayang Isya ka lheueh, Bang? Nyan tong tanyong, cit tateupeue tan. Mayang Isya ka lheueh, Bang? Kon malée nyan, nyek, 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 jumpa éh tadi kan. Nyan bék paksa lé. Beungoh singoh ulang lom, beungoh singoh. Preh mantong, preh mantong, poh padit ka nyang beudôh. Preh mantong poh padit ka nyang beudôh. Poh 8, peugah poh 8. "Bang, suboh ilée, Bang." Hana geuseumayang. Bék paksa. Leuhô ulang lom. "Bang, leuhô ilée, Bang." Asar lam kama manoe. "Bang, bék tuwoe tueng seumayang asar, boh." Ci ulang nyang model lagée nyoe, kakak, bék treb 15 uroe jeuet, 15 uroe jeuet. Lôn yakin, kakak, sibatat-batat lakoe teutap item seumayang. Teutap geutem seumayang. Keucuali kon ureuëng lakoe tanyoe. Inong ka tateupeue lewat 15 uroe enteuk, inong ka tateupeue. Meunyoe mantong hati berhati manusia, insya Allah seumayang. Tapi meunyoe aki peuet, ha, nyan dah seumayang. Ha, nyan. Inong ka takalon. Lewat 15 uroe ta-ajak han item, han geutem jeuet seumayang, inong keuh nyan jeuet peurati bak muka geuh nyan. Na panyang biôk peue hana? Ha, gitu. Enteuk kalon-kalon. Dan tanyoe bang lagèe nyan cit. Teukeudi na ureueng pakat lagèe nyan, gèt-gèt geupakat han tatem, ujoe dong bak kaca, na agak-agak tinju. Takalon jih. Lagèe nyan. Dah ya? Coba ajak. Teuk lhèe-lhèe uroe sigoe, leueng lé musala lam kama inan. Maghrib, nyang lajak maghrib. Lakoe woe ilahan ka maghrib, kemudian tamong lam kama manok. Geutok pintoe kama. Bèk kheun assalamualaikum. WC, bèk kheun assalamualaikum. Dan bèk tamong tanyoe jeuet teungoh manoe. Ikut ni. Bang. Ateuk lheueh manoe teuk bang tueng seumayang ju, nyan musala ka lheueh lôn leueng lam kama. Ija-ija ka lheueh lôn peuduek inan, ilôn kujak rumoh kak siat. Lagèe nyan, beudôh lé teubiet ju. Bèk na lé rumoh. Sabab kamoe agam, meunyoe hana seumayang, untuk kamoe peuphon seumayang, oh malèe. Meunyoe na awak nyoe inan. Nyan cit ka tabiat kamoe agam. Kamoe teupeue kamoe salah, tapi untuk peuphon na malèe. Lagèe nyan, bèk na lé tanyoe inan. Meunyoe na aneuk, ngon-ngon aneuk tamè. Mè rumoh kak tanyoe, mè rumoh syedara tanyoe, duek inan siat. Awai dak ka teubiet ka, maghrib-maghrib, oh, ka. Wak peuseulamat lakoe lôn, bang. Peuseulamat lakoe. Lagèe nyan jih. Kan? I kamoe agam enteuk ban teubiet dari lam kama manoe, kadang ka lheueh meutueng seumayang ban kamoe tamong lam kama. Oh ya Allah, musala ka lheueh teuleueng meuhadap keu arah kiblat. Ija ka na inan, bajèe oblong kamoe ka na inan. Tinggai tamong kamoe tamong keunan kamoe sôk bajèe. Kemudian nyang kamoe kalon wiwi uneuen, meunyoe biet hana awak nyoe kamoe peuphon. Taujoe ju kadang mangat seumayang. Hék that inong geuyue seumayang ka. Taujoe teh ju ilèe. Kadang beureukat biuk. Ma'o cit inoe. Paih cit hana jih inoe. Bismillahirrahmanirrahim. Sengaja lôn seumayang maghrib lhèe rakaat. Allah. Akbar. Selesai kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyan lam até kamoe cit kana. Bèk keuiwoe ilèe inong lôn, bèk keuiwoe ilèe inong lôn. Maliki yaumiddin. Kamoe su batèe luwa. Iwoe. Ihdinas siratal mustaqim. Geulubong buka pintoe. Fatihah baca cit. Nyoe ibu-ibu, meunyoe awak nyoe kalon lakoe teungoh seumayang, awak nyoe tamong gobnyan teungoh seumayang, balek u likot. Bèk tamong. Preh lheueh seumayang. Meunan lheueh seumayang, gulong ka seumayang, baru tamong tanyoe. Dan ketika masuk, jangan lagi meuceukot-ceukot teuntang seumayang nyan. Seolah-olah hana teujadi sapeue-sapeue. I kamoe hana ingin awak nyoe ulang-ulang nyan. Akhirnya ini. Bèk enteuk kan puayang-puayang pulok-ulok kamoe lom. Peulom awak nyoe nyang tem puayang kamoe teungoh seumayang, cah hana ju. Allahu Akbar kamoe. Awak nyoe duek abéh na debat, sie, sie. Mulai seumayang lam keuleuen, lagèe nyan keu bang, baleng gèt bang, bang. Nyan lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyoe meutipèk. Anak sama. Bèk poyang-poyang kamoe. Dah? Itu kami. Gitulah. Teungoh seumayang lakoe tanyoe. Iwoe aneuk beuet. Aneuk tanyoe iwoe beuet. Mak, ka geuseumayang goyah, Mak. Shh. Keujeuet, Mak. Peuteuh. Ajak mereka salat, ajak mereka ke majelis taklim. Keupeue? Agar nanti bisa sama-sama di surga Allah. Ibu bapak tuan bandum. Ramadan ni satu bulan yang penuh dengan maghfirah dan ampunan Allah. Bagi siapa yang berjalan di jalan geuplè rahmat lé Allah, insya Allah akan mendapatkan rahmat. Bagi soe mantong nyang jak bak jalan nyang teungoh geuplè ampunan, insya Allah akan diampuni oleh Allah. Nyoe na trép lé, Bu, siteungoh jeuem teuk. Ék mantong awak nyoe deungoe? Jeuet. Di bulan Ramadan itu, na dua boh watèe kakak abang syaitan paling dekat dengan kita. Paling dekat. Watèe laén toe cit, peulom meunyoe syaitan. Nyoe paling toe. Pertama, di ketika mata uroe cot bak langét. Cot uroe timang. Sampai poh 2. Nyan toe that syaitan nyoe. Meunyoe watèe-watèe lagèe nyoe bang tanyoe mantong bak teumpat keureuja, mantong di lahan sawét, mantong tawök seumén, yakin keu awak nyoe teubuka puasa. Peulom nyang ureueng ban-ban meurunoe puasa. Sabab ramé cit lakoe nyoe ban-ban meurunoe puasa. Geuaneuk miet cit. Na nyang siteungoh uroe. Taujoe lé. Teuk meunyoe hak ék tabuka. Geuaneuk miet ju. Rukok cit ka ibloe malam. Na payah bloe lé uroe. Gaya ji. Nyoe awak hana puasa cit ka lagèe nyan ji. Nyoe u lahan keureuja bamai kon. Nyan ié hana geumè uroe, pajan cit lheueh suboh jak intat. Kon peungalaman gok kheun. Biasa lagèe nyan. Meusé blang lagèe nyan cit. Lheueh suboh jak intat ju ié lheueh blang. Som yue ateueng. Keujeuet teuga geuh nyang geutarék ateueng, keujeuet teuga. Hana grah pih. Biasa, ya? Jadi, ketika kita bekerja, mantong bak teumpat keureuja, watèe-watèe teungoh lagèe nyan kakak abang, ingat, syaitan akan didaya tanyoe. Kah buka aju leumoh dak kah? Bak kon peulaén. Ikah teungoh ka mita raseuki untuk aneuk peurumoh kah, nyoe tanggong jaweueb kah cit? Nyoe keuwajéban kah? Geupeuwajéb lé Allah Taala bak kah. Meunyoe hana kamubuka leumoh kah, meunyoe leumoh kah hana ka keureuja, meunyoe hana ka keureuja hana ka teumé péng peukajok keu aneuk peurumoh kah. Kah buka aju. Tuhan maklumi keuadaan kah. Ka Tuhan tapeusalah. Inong geutanyoe wi-wi uneun, wi-wi uneun, dan taculok ju lé lam drom. Buak, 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 tanyoe. Lheueh nyan meunyeusai tanyoe. Makai kalau bisalah kakak, ya. Nyang glak tanyoe kon nyan, bang. Cit ka ipeusiab ié dari rumoh. Watèe bak teumpat keureuja jieb ié, piep rukok macam gajah guda deumpui pajoh. Watèe woe u rumoh buka cit. Nyan nyang meujahanam dak buet ié. Jahanam dak buet. Allahumma laka sumtu cit. Pada manusia, bang, boleh kita bersembunyi. Tapi malaikat tahu betul perbuatan kita. Ya kan? Watèe tanyoe tawoe rumoh leumoh, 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 sapeue han ék sang-sang. Watèe taduek lheueh nyoe lheueh kon, malaikat ka laén likot, "Oh, dibaneng nyoe." Ayo. Kalau hana ka hana aju, lagèe biasa aju. Peugah aju bak inong nyoe, lôn hana puasa, hana peugabong ngon buka lôn, kalau buka awai. Nyoe buka, buka cit. Dah, balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Balik kita ke persoalan dasar. Apa itu? Peue nama? Watèe cot uroe. Nyoe makai nyoe abang-abang, kalau bisa. Dak jeuet kalau bisa, nyoe kalau bisa. Di dalam buleuen Ramadhan nyoe kalau bisa libur bekerja. Ramadhan libur. Keu jeuet libur teungku, nyoe lôn boh gambaran bang, boh lôn boh gambaran. Tuboh tanyoe nyoe bang kon tapakèk untuk keureuja 11 buleuen ka. Tajeuet tapeuistirahat meusibuleuen. Jaroe tapakèk, gaki tapakèk, tuboh tapakèk, pikeran tapakèk, mata babah tapakèk. Sebulan untuk libur jih hanjeuet. 11 buleuen taaniaya tuboh tanyoe untuk tamita ketenangan, tamita kesenangan, tamita harta. Ndakkah kita boleh memberikan waktu kepada dia itu beristirahat meusibuleuen? Sayang tanyoe. Tuboh tanyoe nyoe meunyoe jeuet iteumeunak cit ka iteunak tanyoe. Mah hana bisa iteunak sabab tanyoe. Man tuboh tanyoe, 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 tuboh tanyoe, pakri teunak tuboh tanyoe. Kon lagèe nyan. Oh, lôn Teungku hana bisa lôn libur keureuja lam puasa Teungku. Meunyoe lôn libur lam puasa, peue lôn jok beulanja aneuk lôn? Peue lôn jok beulanja inong lôn? Pat lôn cok péng? Lagée nyoe seubeunarnya, bang, yo. Nyoe na cara bak lôn saboh. Ada cara sama saya satu. Puasa tanyoe hana payah keureuja, tapi péng na. Beulanja na. Tapi nyoe untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Nyoe nam uroe teuk sagai. Malam uroe raya singoh atau malam Ramadhan nyoe phon Ramadhan nyoe singoh, bloe ju céléng iték saboh. Turi céléng iték. Céléng bebek. Wek, wek. Bebek. Céléng bebek. I gob iploh céléng, i tanyoe bloe céléng. Tuléh ju bak céléng nyang spidol permanen. Céléng Ramadhan. Pasok. Peuwajéb bak tanyoe 10 rubée siuroe. Wajéb. Han jeuet han. Peuwajéb. Nyoe uroe nyoe na raseuki tanyoe umpamai 200, cok péng 50 pasoe ju keunan, kolom kalender 5 uroe. Sabab 10 rubée siuroe. Berarti gohlom lewat 5 uroe kiban Teungku. Watée tanyoe gohlom lewat 5 uroe, berarti céléng tutang bak tanyoe. Meunyoe ka lewat 5 uroe nyan Teungku, berarti gohlom tapasoe kiban, berarti tanyoe tutang bak céléng. Sigoe-goe tanyoe mutang bak céléng, sigoe-goe céléng mutang bak tanyoe. Meulagée nyan jih. 10 rubée siuroe. Dan peugah bak inong tanyoe, nyoe céléng, nyoe céléng Ramadhan. Bék buka sigohlom trok Ramadhan. Apapun yang terjadi dalam rumoh tangga tanyoe, bék buka. Bék pok. Walaupun maté lôn, meunyoe gohlom trok buleuen Ramadhan, bék buka. Keucuali maté kah. Ma meunyoe maté lôn, keu jeuet ma jeuet buka. Lôn meunyoe maté kah hana peureulée lé péng lôn. Lôn cit kah nyang peureulée lôn. Bungkak nyoe, kah mandum. Ya, ya. Dah. Sibuleuen sithon 360 uroe. Dan pakat ngon inong nyoe, ikah meunyoe na leubeh-leubeh bloe eungkot ka culok jih keunoe, bék kapreh lôn dong. Ma ikah hana payah kolom kalender, lôn payah kolom kalender, payah kolom kalender nyoe, kolom kalender. Ibu bapak kan, sithon 360 uroe, tanpa kita sadari abang setahun itu sampai, ka na péng 3 juta 600. Na pasoe lé inong tanyoe kadang biuk, na tanyoe leubeh-leubeh kadang tapasoe sigoe-goe. Na pasoe leubeh. Watée tabuka eunteuk kadang na péng 4 juta atau 4 juta seungoh. Mangat that. Malam mak meugang ukeue, meugang puasa ukeue, sigohlom tamong puasa. Hôi ju inong tanyoe, na kaduek. Na dek, na dek, ni duek. Katok ulée biuk, anco dak u kah. Peue bang? Potong bebek angsa tanyoe malam nyoe. Dah? Kah mat badan lôn mat ulée. Bismillahirrahmanirrahim. Teubiet péng. Tabu péng nan. Tinggai peusaho, tinggai bileueng. Cilat lidah. Ban tabileueng na péng 4 juta 500. Peugah ju bak inong tanyoe. Nyoe lôn pulang bak kah untuk beulanja Ramadhan. Bék kaganggu lé lôn. Lôn keuneuk ibadat. Puasa nyoe reuncana lôn hana kukeureuja. Keuneuk puasa beupeunoh. Sabab puasa leukot meusiuroe tan kupuasa. Nyoe puasa nyoe keuneuk kupeupeunoh. Lôn keuneuk jak tarawih. Lôn keuneuk mangat. Nyoe péng 4 juta 800 lôn jok bak kah, lôn nyang lôn teupeue seupôt uroe Samsu Black saboh. Eunteuk bék hana nyan, meunyoe hana nyan pih anco cit tanyoe. Ya kan? Ilôn nyang lôn teupeue Samsu Black saboh. Jok bak inong. Nyoe meunyoe ka tajok beulanja bak inong tanyoe lagée nyoe bang kakak ibu, terutama tanyoe abang-abang, adik-adik. Lôn yakin dak taéh di rumoh teutap inong tanyoe hana beungéh. Pakon? Beulanja na. Ibu-ibu, meunyoe geutem jok lé lakoe tanyoe lagée nyoe bak ibu-ibu untuk beulanja, lakoe tanyoe hana keureuja lam puasa, éh-éh di rumoh, na beungéh awak nyoe? Ha, na deungoe? Hana. Kami tak marah. Biar kami yang capek cari belanja, jak belanja bak keudè, jak meukat moto, kamoe nyang sibuk, kamoe nyang bak dapu, kamoe nyang pusing eungkôt, kamoe mandum, jeuet kamoe hana masalah, nyang pokok jih na péng. Tapi kalau seandainya péng tan, lakoe teungeut, mah hana beungéh kamoe, mangka not ék wateuh. Nyan sagai. Itu aja. Coba kalau kayak gini, aman. Sebab bang, rata-rata tanyoe bang, hampir 75% karu lam rumoh tangga lam buleuen Ramadhan nyoe tok disebabkan oleh belanja. Ka nyan kan? Belanja. Jadi, nyan ilée takop. Mangat bék karu. Sapat. Pasoe. 10 ribèe siuroe. Tapi untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Ingat toh? Meunyoe 6 uroe teuk sagai, tabloe celeng. 60. Malam megang tahu inong tanyong, nanya. Tanyong biasa nyoe. Tabuka 60. Nyoe beulanja untuk puasa, bék ka ganggu lé lôn. Ilôn keuneuk ibadat. Keuneuk puasa, keuneuk taraweh. Nyoe 60 ribèe. Nyang kon péng cok, iték nyan bak jumoh nyang peuduek laén. Ya kan? Hana cocok lé jinoe. Oke nyan. Jadi maka jih kan untuk puasa ukeue. Hék man, tapi cok paksa. Di ketika tapaksa, bahagia kita di kemudian hari. Insya Allah. Mangat nyoe. Kalau keluarga ubit rasa lôn kakak abang nyoe 10 ribèe siuroe ka sép péng. 10 ribèe siuroe tapeusapat, na meuteumé péng 3 juta 600 atau 4 juta, udah cukup untuk belanja kita dalam bulan Ramadan. Bajèe aneuk miet kiban teungku? Pat kumita bajèe aneuk miet teungku? Mudah. 25 puasa jak bak toke. Toke sawét. Tengok na bak sawét BO ka? Lôn peureulèe péng bang 2 juta seungoh. Meunyoe hana bang jok, gudang kutot. Lheueh uroe raya teungoh bayeue. Nyang nyoe keureuja han cit. Taistirahat kan siat. Sebab geuh nyoe bang. Kalau seandai jih hana tapeugét lagèe nyoe, gersang batin kita. Tak tenang hati kita. Hana mangat pikiran tanyoe. Adak taibadat hana mangat. Sebab pakon? Hana. Tanyoe péng hana tapeusapat lagèe nyan. Péng uroe-uroe tamita, uroe-uroe tamita. Nyan taraweh hana timang tanyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Singoh ho kukeureuja pat kucok péng nyoe inong ka tincu aju abah hai. Nyoe péng doa samadiyah gohlom cit, kemudian péng kunut gohlom cit, péng reupée meuseujid gohlom cit, nyoe pat kucok ya Allah. Keureuja, pat takeureuja. Nyoe bak lam taraweh, bak keureuja teuingat. Nyoe meunyoe ka model lagèe nyoe bang, beungèh tanyoe bagah, keu imum beungèh tanyoe. Meulét teungku imum baca Fatihah biôk nyang ka ilap tanyoe. Ih, teungku nyoe pi lansam sampoh. Teungku laén pih han item dong, keujeuet gobnyan sabe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam singoh maté han kuteubiet lé keunoe. Icah nyoe pakon? Karena pikiran nyoe hana mangat. Tapi kalau seandai lagèe jih bunoe. Taraweh tanyoe cit ka pril, beulanja tanyoe ka na, singoh beungoh santai, taraweh dak treh hana masalah. Allahu Akbar. Bahkan leubeh mangat bak masjid daripada di rumoh. Tenang dalam pikiran. Lheueh woe di masjid, lheueh woe di meunasah, lheueh taraweh, hana tawoe ju rumoh. Taduek ngon-ngon tanyoe siat piep rukok. Peuhabéh ju rukok nyan, singoh beungoh cit ka na laén. Mangat that. Tinggai keu sawo nong dua bak. Ata meunyoe lhèe bak pih hai tatarek tantu sawo. Keu o tanyoe keu o. Samsu blek peuet bak tatarek sawo. Kon rok idong teubiet asap, rok linyum. Eh? Geuh Dah. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dah ya. Itu yang pertama. Syaitan paling dekat dengan kita ketika matahari cot itu. Yang kedua, syaitan paling toe ngon tanyoe watèe ka neuk-neuk toe, toe watèe meubuka puasa. 5 minèt teuk keuneuk meubuka, 3 minèt teuk keuneuk meubuka, nyan toe that syaitan ngon tanyoe. Ci kalon bang watèe nyan. Deuk tanyoe hana lé, grah tanyoe hana lé, tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Sang i luwa ka seupôt that ka nyoe jeuem pi gohlom trok lom sang. I luwa seupôt. Isah lam até syaitan peue? Ta'jilul fitri. Sunnah tanyoe menyegerakan berbuka. Ka trok watèe kamubuka aju, bagaih kamubuka, bagaih le pahala. Trép kamubuka, miet pahala. Jih buka lebih cepat, lebih baik. Kamubuka aju, buka aju, buka aju. Nang geutanyoe tatron bak dapu, tanyoe bak dapu cit ka glah nyoe kan. Kalon jih, kalon nyoe, iboh timon, kalon kamoe mak. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Siteungoh minét gohlom jinom mata uroe, gohlom terbenamnya matahari, belum sampai waktunya berbuka, tamubuka, bateue puasa tanyoe, bang. Ingat ya, sabar sikit. Sebab inoe ipeubeudôh selera makan, ipeukarat-karat tanyoe. Ipeubagaih-bagaih. Maka ici kalon ureueng meunyoe ka itamong lam rumoh, meunyoe poh-poh 6 ka tamong lam rumoh, poh 6.30 ka tamong lam rumoh, nyan hana buet nyan. Dong, duek keunan duek. Nyang piep rukok santu cabot ju rukok santu, kemudian giling-giling ju bak aleue nan peuleumiek nah. Peuteubiet bakong, giling ju nan. Picék-picék ju ilèe. Nyan wi-wi uni teubiet bakong, sadup panyang bakong teubiet. Kuran bakong sadup. Koh, koh. Nyoe keupeue? Sigoe tarek beujab. Bèk na halangan sapeue pih. Bèk meuka tatot eunteuk kreueh sagoe nyoe, kreueh sagoe jih. Hana mangat sagoe nyoe, picék sagoe jih, picék. Hana payah lé meunyoe. Meunyoe ka tagiléng lé nyoe pat kreueh lom. Ukuran apui rukok u sampéng iblueng. Ya kan? Asap geuasap keureuta apui ye. Kon nyan peureulèe tanyoe. Nyoe ipeubeudôh selera makan tanyoe. Jak bak dapu takalon jih paih, takalon nyoe paih, takalon nyoe paih, takalon jih paih. Kheun bak inong tanyoe lom. "Eh, kuah ulèe eungkôt nyoe pat kapeuduk. Nyang tabloe nyoe." Meunyoe ka lheueh teumon bu bang kapeuteubiet ju, tapeutigoe ju inoe. Tasawon teuh hai tapajoh lé. Teungoh cekatan. Ka. Inoe keuh ipeubeudôh selera makan tanyoe. Oh, nyoe Teungku nyang lôn pajoh kon haleue Teungku. Beutôi. Tapi syaitan punya tujuan lain. Meunyoe habéh tapajoh, meunyoe le tapajoh, bang, tujuan jih peue? Jangankan taraweh, magrib hai tabeudôh lé teuh. Bak meunyoe ka troe dah hana lé. Bismillahirrahmanirrahim. Takheun abu, abu, abu. Iboh timon, deuh aneuk tok, tron. Abu, abu, abu. Ka peuduek nyan habéh nyan, kemudian tulak ngon ie cok beururum tarék rukok. 12 jaroe tameu'en. Rukok siblah, kué siblah. Nyoe pokok iboh beururum kab asap iteubiet, beururum kab asap iteubiet. Rukok. Itanyoe nyan nyang paleng mangat tanyoe. Asap rok-rok idong, rok-rok babah iteubiet pajoh-pajoh. Nyan meunyoe ka lheueh tapajoh dah na lé, meunyoe hana kontrol. Até meugreuep nyang kakak ibu, kon angén lé iteubiet. Beururum ka iteubiet lom. Peunoh, meunyoe ka lagèe nyoe ceurita tanyoe buka, nyan hana peulumpo lé jak bak taraweh. Duek ateueh kurusi ka lagèe nyoe. Nyan meunyoe ka lagèe nyoe duek hana lé nyang. Hana meutukui lé. Ka lagèe nyoe. Nyan asap rukok hana ék proh lé. Huh, huh, huh. Huh, hui. Meunyoe ka model lagèe nyoe ka hana lé nyan. Nyan hana lé. Nyan teutap teungeut ilakèe. Makanya nyoe abang-abang tuan bandum, berbuka puasa itu santai saja. Slow. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di malam Lailatul Qadar nyan kakak, di malam Ramadan itu ada satu malam disebut dengan Lailatul Qadar. Malam yang paling mulia dari seluruh malam. Termasuk Lailatul Qadar nyoe malam mulia, yang paling mulia dibandingkan malam nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban nyoe mulia. Di malam nisfu Sya'ban itu Allah memandang, menilik, memperhatikan hamba zahir dan batinnya. Kemudian Allah memberikan ampunan kepada mereka. Tapi malam Lailatul Qadar, malam lebih baik daripada nisfu Sya'ban. Ha, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyoe ibu bapak, soe nyang meuteumé ibadah malam nyan, walaupun han deuh takalon bak kayèe sujud, walaupun han deuh takalon peristiwa Lailatul Qadar, tetap pahalanya diberikan oleh Allah sama dengan ibadah 1000 bulan. Hana musti tadong, mangat tapiôh, tadong, taduek, na bri sujud bak ru, bri sujud bak jih. Hana payah, lam rumoh, lam kama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bak watèe nyan Lailatul Qadar. Han deuh takalon, tetap salawat kita diberikan pahala sama lagèe si, apa di? 1000 buleuen. Oh, 1000 bulan kan? 1000 bulan. 1000 bulan itu berapa? 84 tahun 3 bulan. Lagèe nyan. Hana meusti tapreh. Teungku, Lailatul Qadar nyan Teungku peue musti teungku-teungku dong meuteumé? Ha, hana teuntèe cit. Apa meusti bak abu-abu? Gohlom teuntée cit. Peue meusti bak ureuëng-ureuëng malém? Hana teuntée cit. Kadang bisa tanyoe nyang biasa-biasa mantong. Siapa yang Allah kehendaki tetap akan Allah berikan. Ingat, nyang sujud nyan abang kakak, roh an-nabas, roh pepohonan. Maka iya na nyang bak kayée sampéng rumoh tanyoe hantom tadeungoe karu. Pajan sujud, hana karu-karu goh, hana reuloh-reuloh seng lôn, hana reuloh-reuloh ubong. Tapi peugah kan meunyoe malam Lailatul Qadar kan tiep-tiep puasa sabe Lailatul Qadar. Ilôn bak rambot sibak paih ateueh bubong, meunyoe isujud teutap abéh rumoh. Adak ho isujud rumoh. Isujud blah deh rumoh kak, isujud blah noe rumoh lôn. Isujud blah noe umpung iték, isujud blah nyoe umpung manok. Nyan ho isujud. Tapi dub nan treb ka umpung manok, dub nan treb ka rumoh. Hana reuloh sapeue, pak cit isujud. Padahai hana isujud. Yang sujud itu bukan pohonnya, rohnya itu yang sujud. Roh an-nabas, roh tumbuh-tumbuhan itu tu sujud. Cuman, bagi hamba-hamba yang dipilih oleh Allah untuk dinampakkan itu sujud, geupeudeuh lé Allah bak hamba-hamba yang terpilih mantong nyang bak kayée nyan sujud. Lagée nyan, Teungku, kalau seandai jih singoh lôn terpilih, Teungku, kadang geupiléh lé Allah puasa nyoe singoh. Meuteumé kadang lôn kalon bak kayée sujud, peue meusti lôn baca, Teungku? Pertanyaan yang mantap. Singoh kakak ibu soe teupeue kadang kakak abang meutuwah tuboh. Meuteumé kalon Lailatul Qadar. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.